हेलो, नमस्ते, नमस्ते। नमस्ते। I am comedian Chande Guru. Okay. Please tell me. Yeah. Chande Guru. Chande Guru. Chande Guru. Chande Guru. हाँ, you are from? You are from? You are from? Germany. No, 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 no. I am Germany. I am Kazakhstan. Yeah, yeah. My brother is Balochistan. My son is Pakistan. Your father? Your father Hindustan, my father Hindustan. Yes, yes, sir. You are very beautiful. Thank you, sir. Please tell me, what is white, white? गोरा, ये गोरा का राज क्या है? My white? Yo, I am black. ए, तू इतना गोर बाया, हम इतनी करिया बाई, हमहू कुछ बतावा, हमहू कुछ लगाई। Please secret sharing. Please secret share. Your skin care secret, please. Yeah. हाँ? No, no skin care. हंसबे करबा, कुछ बतउबो करबा मर्दवा। पियर पियर दांत लइके। नहीं, नहीं, देखो, please, Germany, beautiful country Germany. Yes, you can come. I like it. Yeah, great. हाँ। I like India. यार, प्लीज, कई ठे गर्लफ्रेंड हैं तोरे? One. One? Yes. सच्चा प्यार करत है, सच्चा प्यार। My also three. You three girls. Yes. Wow. My four boyfriend. Wow. Four boyfriend. Yeah, my boyfriend. Great. Yeah, yeah. This is not my girlfriend. ए, नंटी काड़ू, चला घरे तो बताई थे। Oh, ऐसे look is very handsome and like it गोरा गोरा। Yes, thank you. Your गोरा रंग is very beautiful. Right. हाँ। Yeah, you are so cute. Please tell me, this is Varanasi. No. Good or bad? No. You like Varanasi? Yes, yes. How like? Great, great. Great, ना? पान खावी? बैगन। पान, पान। बनारसी पान you want? ए, सैया जी दिलवा ले गइले। हाँ? बोतल में भर के। प्लीज, प्लीज टेल मी, सैया जी दिलवा ले गइले। I can't pronounce that. Please, please speak Hindi. Lollipop, lollipop. Tell me, lollipop. Lollipop लागेलू। लॉलीपॉप लागेलू। या, ग्रेट, ग्रेट। हाँ, बहुत सही, बहुत सही। हाँ। और एक के सुना? का? हे हो, ठीक बाऊ? No, that's too hard. अच्छा, हाँ। तू ठीक हवे लाइकू। हमार नमो ले ले, काजल। काजल। काजल? हाँ, बोला हो। ए बहनी, आप तो कुछ दे दे। ये तो धैर्य मारती और आएगी जरा सा। अरे यार। गोर मैन, प्लीज कुछ देंगे। 5-10 रुपया दे। नहीं, जब भिखारी बाटे। क्या सर? 12 सौ ने। गर्ल, दिस हालत करिंग गर्लफ्रेंड। हाँ। Your shirt is foreign girlfriend. हाँ, या, या। एक आध दे दे खरीद के जर्मनी से। ए भैया, कुछ दिवा देते हैं। अरे, जा सारे, आगे खड़ा होइके। आओ सर, तो हम बाद में मिले तो फिर। ए हो, ए, सुना? का नमुआ का हो, फिर से बतावा। भोजपुरी। अच्छा, अच्छा। भोजपुरी बोलो, your name? Bhojpuri. Your name? Victor. TikTok. Victor. TikTok. Victor. अबे साले। विक्टर। हाँ। VIKTOR. हाँ, विक्टर। Victor. Sir, nice. Your mother name? Julita. Julie. Father name? Tim. Your brother name? Bruno. Your girlfriend name? Naomi. हाँ, Naomi. Girlfriend, you are चाहिंग? No, no. One. You want one girlfriend, my girlfriend? सुना? No, no, नहीं, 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 एक। Have my girlfriend. Hey, one, one. No, no. एक गोरका मैन। You keep your girlfriend, I keep my girlfriend. Please, give me one girlfriend from Germany. No, no. ए भाई, ए भाई। जर्मनी। हाँ? मौक लिया चला जर्मनिया। You want to go Germany? Yeah, yeah. Yeah, okay, come. हाँ, चलो। चला तब लिया चला। Yeah, we go right now? हाँ, चला लइके। दाई जरूर नाती हंसा थे। तब कोई बोला थी हंसा थे। चला ठीक बा, और सब बढ़िया बा। अरे हमरे वहाँ जोन रही ना, जर्मनी में हमार छोटकी फुआ रहा थी। जाना? माई बुआ, माई बुआ जे रही जर्मनी। हाँ, यार। और कुछ छोड़ दे, इनकर ना हुई शादी होए वाला बाटे। My father sister living Germany. हाँ, राइट। अब समझिंग? यस। तोरे हाथों में इतना काहे रूसी पड़ा बा? वो रूसी। What is चिट्टिक चिट्टा? हाँ? What is चिट्टिक चिट्टा? I don't know. रूसी पड़ा बाटे तोरे। Oh, nice. Thank you, thank you, thank you. बहुत बहुत धन्यवाद।